Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. İzleyiciler, bu videomuzda Ahmet Alp ve Turgut Alp'in Kuruluş Osman'a girişinden bahsedeceğiz. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin ve bu kanalda yeniyseniz, gelecek tüm videolarımızdan haberdar olmak için kanala abone olun. Zamanında ulaşmak. Arkadaşlar öncelikle Turgut Alp'in girişinden bahsedelim. Turgut'un girişi olmayacak çünkü Turgut'un yerine bu genç Turgut Kuruluş Osman'a dahil oldu. Şimdi Ahmet Alp'in girişinden bahsedelim arkadaşlar. Ahmet Alp'in girişi ilerleyen bölümlerde gösterilecek çünkü Kuruluş Osman'da ileride Koyunhasar veya Bapus olarak anılan tarihi bir savaş var ve Ahmet Alp'in bu savaşa katılması gerekiyor. Arkadaşlar bu konudaki fikriniz nedir yorum kısmında mutlaka anlatacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.